Khristu sungah kong it a zahtakhuai thuzui nu le pa u le naute, tuni a i sim lungdamna Lai Siangtho pen Luka a lian 5 a neu 12 pan 16 ciang ahi hi. Hih Lai Siangtho sungah bang mu i hi hiam cih leh phaknatna a ngah mipa khat in ah Topa Jesu kiangah damnang a ngetna thu i thei hi. Tua khit ciangah Topa Jesu in zong damna a piakna thu i thei hi. Damna a piak bek tham lo in ah damna a piak khit ciangin zong a sep ding pawlkhat a vaikhakna thu zong i mu lai hi. Tua ahih manin hih Lai Siangtho i et ciangin phaknatna a nei mipa khat in Topa Jesu kiangah amah a muh ciangin a mai-ah bok a ci, Topa aw, ut peuh lecin nong siangsak thei hi, ci-in a thum hi ci hi. Tua ciangin ah Topa Jesu in ah a khut zanin amah lawng a, ka ut mah hi, na siang ta in a cih leh thakhat thu in a dam pah hi ci. Tua ahih manin ah hih phaknatna a ngahpa in ah Topa Jesu kiangah a nget ciangin ah ut peuh lecin nong damsak thei hi ci-in ah Topa Jesu tungah upna muanna kip nei ahih manin Topa Jesu in zong ka ut mah hi ci-in ah damna thakhat thu in pia hi. Ahi zong tua a piak khit ciangin bang kisam lai hiam cih leh phaknatna a ngahte pen mipi lakah kihel thei lo ahih manin mi lakah a kihel theih nading, mite lakah midangte mah bangin ah nopsakna a ngah theih nadingin ah bang ci hiam cih leh pai inla siampipa kiangah va kilak in, amaute in na sianlam a theih nadingun Moses thupiaksa bangin biakapna vante va pia in ci-in ah biakapna vante a piak ding, dam mah hi ci-in ah teci a pan theih nadingin ah siampite kiangah a kilak dingin ah va sawl hi. Tua in eite bang theisak hiam? Tuni-in ah eite khat ciat khat ciat in ah gupkhiatna i ngah khit ciangin ah sep ding bawl ding kisam nawn lo hi. Topa Jesu eite tang dingin si khin hi. Calvary mual tungah si khin hi. Amah hangin damna i ngah, aman hong tankhia zo hi ci-in ah lungdamin i kipak hi. Tua zong man mah hi. Ahi zongin ah tua khit ciangin ah ka ut bangbang ka sem zongin Jesu in ah kei a dingin si khin hi ci-in ah mite in ah tua Topa Jesu i tatkhiatna siksan in ah a ut bangbang a sem zong mi tampi om hi. Tuate pen man lo hi. Bang hang hiam? Tuni-in ah hih natna a ngahpa pen Topa Jesu in damsak khin hi mah taleh na damna thu siampite kiangah va lak in ci-in ah sawl veve hi. Tua ahih manin ah aman a dam bek tawh kingah nawn lo. Damna a ngah bek tawh man lo in ah damna a ngah khit ciangin zong a sep ding, a bawl dingte Topa Jesu in ah vaikhak lai hi. Siampipa kiangah pai ding, ki-ap ding, hih bangin damna ngah ing ci-in ah ama i sawl bangin ah biakpiakna pia ding ci-in ah na sawl sese hi. Tua in ah bang theisak hiam cih leh sakramentute i a thupitna hong theisak hi. Tuni-in ah eite in ah Jesu hang tawh damna ngah, Jesu hang tawh mawhmaina ngah man mah hi. Mawhna pan i kisik ciangin zong Topa Jesu in ah na mawhna siampite kiangah va sut in ci-in ah mite sawl hi. Tua ahih manin mawhmaisakna a piak nading aana a nei ama nungzuite kiangah lei-a na hente vanah ka hen ding ci hi. Tua ahih manin mawhmaisakna i ngah nadingin ah i thum kul a, i pai kul hi, kisik kik bek tawh ngah lo hi. Tuni-in ah hih damna a ngahpa in ah Topa Jesu i hong damsak nuam in, hong damsak nuam ing ci-in ah damna a piak khit teh siampite kiang pai nawn kei leh damna a ngah hangin ah mi lakah kihel thei tuan lo ding hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah eite in ah i kisik kik bek tawh mawhmaina a kingah hi lo a, mawhmaisakna a pia thei siampite kiangah pai-in ah i mawhnate i pulak ciangin ah tua in ah kicinna, tuni Topa Jesu in siampite kiangah va lak in a cihna tua ahi hi. Tua ahih manin sakramentu a kimu thei eite in ah Jesu i san i up ciangin ah ama sawlna i man kul hi. Tua ahih manin ah eite i damna ngah cih bek tawh, upna bek tawh man loin, Jesu i san khit ciang, Jesu in ah eite hong tatkhiat khit ciangin ah i maban i zop ding, mawhsutna i bawl ding, mawhna i bawl leh zong i kisik kik khit teh mawhsutna i bawl ding kisam hi. I mawhna pan i kisik kik khit teh thupha i bawl ding zong kisam hi. Tua ahih manin ah tuni Khristian tampi takin ah Jesu ka um hi, Jesu ka sang khin hi, Jesu kei tang dingin si khin hi ci mah taleh thupha bawlnate a nei lo, mite tungah piakkhiatna a nei nuam lo, na hoih a sem nuam lo tampi zong om lai hi. Tuate pen man nai lo hi. Jesu in ah hong tan khin hi mah taleh hong tat khit ciang tatkhiatna a ngahsa eite in ah tatkhiatna a ngah mite i sep ding bawl dingte i sep ding kul hi. I maban tampi om hi. Tuni Topa Jesu in ah itna le hehpihna na lakin ah a khut tawh na lawngin damna na pia hi. Tua mah bangin ah tatkhiatna a ngahsa mite in zong mite tungah thupha bawl ding, hehpihna nei ding, itna tawh nasep ding tampi kisam lai hi cih phawk ni. Tua ahih manin ah i upna bek tawh zong picing zo lo. Damna i ngah khit ciangin zong picing zo tuan lo. Khristian nuntakna sep ding om veve hi cih phawk ni. Tua ahih manin tuni phaknatna a ngah zaw in zong Topa Jesu kiang pan damna a ngah khit ciangin ah a sep ding mabante Topa Jesu sawl mah bangin, a sep mah bangin ah eite khat ciat khat ciat in zong tuni in ah Jesu um khin, sang khin hi mah ta lehang Topa Jesu in sawl bangin ah nuntakna a picing Khristian nuntakna i nuntak nadingin ah sep ding bawl ding tampi om lai hi cih phawk in ah tuate tawh Khristian nuntakna sungah picing taka i nuntak zawh nang hanciam ni. Tua bang ahih zawh nang i biak Topa Pasian in ei mimal khat kimciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.